Tsuag tiav lawm na. Coj peb mus saib saib tsuag tiav lawm tsev zoo nkauj nyob teb chaws Nyab Laj zoo cas na. Lub mos kaum na, lub mos kaum nram qab khav na, txuas ib tawm qab khav zoo li no thiab na. Ua tau ob lub txaj thiab na. Ob lub txaj tshuaj tshuaj thiab. Coj peb mus saib hauv tsev zoo cas na. Peb mus nyob saib hauv tsev zoo cas na. Qhov no yog sab hauv tsev, sab hauv tsev loj na. Xaus qhov muag tsev tib si na, leej twg nyiam zoo tshaj qhov no los yeej ua tau na. Leej twg nyiam no comment pab caum kuv thaij tsev Nyab Laj, tsev zoo nkauj nyob teb chaws Nyab Laj rau peb saib na. Cov qab no cov txiag muaj ib co hees kheej kheej li no na. No na, tsuag tshuaj daj rib rhuv liab ploog qhov nej pom no na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Tsev zoo nkauj nyob teb chaws Nyab Laj. Leej twg nyiam ua no hu na. Ntawm no ua peb lub qhov rooj na, lub qhov rooj tag lub nram no na. Lub tom no yog ib lub qhov rooj txuas, yog qhov rooj ua tib hom nkaus xwb. Nyiam ua peb hom los yeej tau na. Saum no lub tsev no kuj qhov dav yog rau thwv na. Xov tooj tsis tshua zoo ces thaij tsis tshua tau zoo rau peb saib na. Leej twg nyiam no pab nias like share rau kuv thiab pab caum kuv, kuv yuav thaij txhua txhua lub tsev zoo nkauj nyob teb chaws Nyab Laj rau peb sawv daws tau saib na. No yog tom tog tsev na, yuav tseg ua tsev mov na. Teb chaws no tsis muaj fais fab ces siv cav naum coj los naum ua hluav taws xob rau peb ua xwb na. Lub no kiv tuaj fais fab rau lub no tuaj mus xwb na. Tog xob no mus rau tom lub tsev tod xwb na. Ua zoo li no na lub tsev no na. Ua ib lub ruv rau nram qab khav thiab na, leej twg nyiam ua zoo tshaj qhov no los yeej ua tau na. Leej twg nyiam no pab caum kuv, kuv yuav coj peb mus saib tsev zoo nkauj nyob teb chaws Nyab Laj txhua zaug na. Nram no yog peb qhov chaw pw na, peb qhov chaw pw es peb ua hauj lwm na. Nyob zoo li no xwb, cov neeg ua zog ces nyob txom nyem ntsuav xwb na. Peb tu tu khoom lawm, peb ua tiav lawm, peb yuav mus tsev lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog lub qhov cub peb ua rau peb noj txhua txhua pluas na. Teb chaws no ua qos ntoo, qos ntoo ntau heev na, lawv ua qos ntoo ntau heev. Ua qos ntoo ntau heev coj los npaj muag xwb na. Lub 12 hlis, ib hlis no lawv yuav pib khawb ziab coj los qhuav coj mus muag na. Peb ua kiag ntawm ntug kev loj xwb ntag, tim no yog kev loj lawm ntag na, tiam sis muaj covid li ces kuv tsuas thaij tau li no rau peb saib xwb yom. Txawm thaij tau me me aiv no peb saib xwb los txhob xav li cas. Kuv los ntsib thiab thaij peb sawv daws saib no xwb. Lawv ua tau mov rau peb noj lawm, peb mus noj me ntsis mov rau peb yuav mam mus tsev rau na. Li nyob zoo sawv daws na.